Mister Gregorio, bu Porto ta faze algun fasanha es anu modi? Nhos tene moral? N spera ki nhos ta faze algun kuza manu Gregorio. Nhos kumesa da kabesa baxu. Boa tardi, mo ki sta brada? Duran ku obiu. Bom gentis, xa-m ba ta divulga kel diretu li. Bom, acho que vamos fazer alguns convites, gentis. Gentis, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Bu sta spera pa kel-li? Klaru, N fla nhos ma é kuazi 5 anu fora Champions League, Gregório. Mas dipôs nu ta entra na, na tema disportivu. Un grandi abrasu. Bom pessoal, boa tarde. Spera ma tudu algen sta, sta dretu, sta ta ten un bon, un bon sexta-feira e kontinuason di un bon fin di simana. Mana Duxa, un beju grandi li di Dorchester, ok? Sodadi bo, faxi bu ben, nu tene sodadi bo Pa nu pode ba lenbra tenpu Nu meste bai ti Cambridge Ba panha un almosu pa nu poi konbersu un dia, ok mana? Kreu txeu E mas un bes gentis, filis sexta E sa txeu kuzas ta kontise António Santos, boa noiti, boa tardi na Merka Boa noiti, boa tardi, bon dia E N ka sabe undi ki algen sta Mas é kel-la. Bon gentis, sa ta ben fala di alguns tópikus li, alguns kuzas ki dja arma fika pa tras, sima N fla nhos, N ka ta gosta di dexa kuzas akumula, mas tanbe nhos sabe, oki bu ten bu vida privadu i ten kuzas ki bu ten ki ta da konta del, asvezis i tenpu, tenpu ta fika poku. Ta fika poku. Prinsipalmenti oki bu ten munti algen bu tras. Kada ora un ta ben tenta baradja-u, tra-u bu foku, ben tra-u bu pas. Bu sta ntende? Inda ta fika mas poku. Pamodi ten kuzas ki pesoas ta fala ki nu ka pode dexa di ka risponde. É ka pamodi nu ta risponde tudu katxor ki ladra, nau. Mas é oki ben di sertus ladus, é oki ki kuzas tipu si planiadu, ki stratéjias kriadu. Bu sta ntende? Bu ten ki ta risponde pamodi kabuverdianu nu ten un eru gravi ku nos i e senpri kenha ki ben primeru ki fala i nu ta kridita, nu ta ataka i nu ta skese ma tudu storia ten dos ladu, bu sta ntende? E ken ki ben primeru ki ladra, ki fala e kila ki nu ta ba ku el, nu ta krusifika kel otu, nu ta julga, mas txeu bes e kes ki ta ben primeru ki ta ben ladra. Bu ntende? Ki ta ben ku kalúnias, ki ta ben ku mintira, ki ta ben ku munti ku munti kuzas pa tenta tipu más un bes digrini bu imajen, tenta diskribiliza kuzê ki bu ta fla, mésmu ki bo bu ten fatus, ki é nu kazu, pur izénplu, di Samilo Moreira. Samilo, más un bes N sa ta da-u plug. Bu sabe kuzê ki é plug? Más un bes N sa ta da-u atenson. N ta kontinua ta dizafia i Samilo Moreira ex-variador koruptu di Kamara Munisipal di Praia i Fosivi, ki é un site ki oji en dia é un site i ki ta faze parti di militansia di mpd, Sa ntende? N ta kontinua ta dizafia nhos pa nhos pega kes dukumentus na mo peranti kabuverdianu, dja N ten dias ta dizafia nhos, nhos paga post ki nhos faze ta dizafia-m, mas mi N ka skese, ami é ma orka, ami N ten mimoria di orka, N ka ta skese. Nton, purtantu, peranti kabuverdianu i akuzasons ki nhos faze a Miuka Barros, i N ta kontinua ta dizafia nhos pa nhos ben na redi susial pa nhos aprizenta dukumentus, sima nhos faze ku kanpu di ku kanpu tenis, nhos faze, ya, N odja. N ta dizafia nhos pa nhos faze mesmu kuza. N sta li, N sta ta spera, dja N ten dias ta spera, dja N ten kuazi dos simana ta spera, N ka ta obi nada di nhos. I é pur isu ki txeu bês N ta fla nhos ma nhos ka ten kredibilidadi. É pamodi nhos ta fala pa nhos faze nhos kanpanha, pa nhos presta sirvisu a alma ki dja nhos bende, dinheru ki dja nhos toma, nhos ten ki ta da konta rekadu. Mas ku mi, dja N fla nhos, ami é ma orka, mi N ka ta skese. N ta kontinua ta dizafia nhos. I N ta spera ma nhos ta ben pa frenti. pa nhos ben mostra e kabuverdianus e kuzê ki nhos fla na nhos diretu undi nha nomi sta inplikadu. N ta kontinua ta spera, ok? E si nau, N ta kontinua ta manda nhos boka. Timenti nhos ka ben, N ta kontinua ta manda nhos boka. Kel-li nhos pode ten serteza. N ta kontinua ta ben li, N ta kontinua ta dizafia nhos, prinsipalmenti bo Samilo, ki sabe ma bu ben di alma, ma bo úniku razon ki bu staba na Kámara Munisipal é pa bu ba rikise bu família, ba rikise bu bolsu. É korupsons, é kuzas ki bu ba tenta faze la déntu ki ka da-u manobra ô ka da-u sértu. I Francisco kore ku bo, klaru, bo é inimigu, bo é un traidor, bo ka é kuzê ku faze dentu Kámara Munisipal, bo salta pa kel otu ladu, bu da mpd maioria, undi Francisco ka ta konsigi aprova nada dentu Kámara Munisipal, ta sufoka Francisco, pamodi kuzê? Pamodi bu tinha bus dívidas pesoal. Pamodi bu tinha bus planus, bu ka dexadu, bu fadiga, bu prisipita, bu atxa ma Kamara Munisipal é fonti di rikursu pa bo i bu familia, mas bu ka dexadu. Nton, purtantu, nhu aguenta la i sima N fla nho mas un bes, nhu po mo na masa. Ok, omi ta po mo na masa. Ba trabadja. Deus deu des, Deus deu dos mo, des dedu. Nhu ba trabadja, nhu ba trabadja. Nada é ka fásil nau, nada ka ta kai di séu. Ki ta kai di séu é txuba ku benson pa tudu algen. Ago nhu ten ki sabe pruveita-l. É ka na dinheru di povu ki nhu ten ki ben faze vida di nho nau. Nhu ba trabadja i N sa ta spera nho. Si nhu ka ben, N ta kontinua tudu bes ki N faze live ta mensiona nomi di nho. Ok? Bon gentis, N tivi ta odja a dias na kel poku tenpu li. I Senhor Samilo sen karáter inda por sima. Bo é un gaju sen karáter. Ok, N sa ta sperou. Abo ku bus kapangas ki sa ta atxa ma bu tene kuzas pa bu mostra, Yuka Barros sa ta sperou. Pamodi dja N flau, é la ki N ta parou di un bes. É la ki N ta parou di un bes, pamodi N tene tudu pa N parou. Pa N pegau na bus mintiras, pa N pegau na bus kanpanhas di ódiu kontra Francisco Carvalho. É la ki N ta botou mon. I N sta sperau, nhu ben, ami é ma orka, dja N fla-u. Orka gosta di tibaron branku, e ta da-l na ladu si e ta kume-l fígadu. Orka gosta di, se kumida favoritu é fígadu di tibaron branku. Na kel mumentu li, ami é orka, abo é tibaron branku. Dja N inxina-u un kuzinha di animal. I, bon, gentis, N tive ta odja uns vídius di ta. Na parlamentu, undi N odja intervensons di Rui Semedo, até N pô-l na nha story, e tinha serka di uns 5 mil i tal view di algen di nhos ki odja, N ka sabe ken ki ta odja, mas N odja so ma kes views staba la. É 3 vídiu di intervenson parlamentar di ex-prizidenti di PSV i diputadu Rui Semedo, Barbinha, sima nu ta, sima nhos ta txoma-l, Barbinha. Mi N ta txoma-l pa se nomi, Rui, Sinhor Rui Semedo. E undi el faze sertus intervensons sobri transparensia di negósius di guvernu na Kabu Verdi e negósius feitu pa Ulisses Correia e Silva. Onti undi N tivi ta sisti live di Alex Évora, N odja Alex onti ben fokadu, faze grandi intervenson undi Sinhor Rui Semedo ta akuza Ulisses Correa di un 2 milhon di euro ki fika ka sabedu undi bai, fika ka dadu konta, Ulisses ta ben risponde ku un simples risposta, oh ma ma foi luvas, ma é dinheru ki ka sabedu undi bai. Imajina, 2 milhon di euro di dinheru di povu ta bai pa li, ta bai pa la, ka ta dadu konta, ka sabedu undi ki bai. Gentis, kel é guvernu ki sa ta ben pidi transparensia na. Ate ki es debe pidi, debe pidi sin. Pamodi tudu guvernantis, tudu kenha ki sa ta manobra, ki sa ta trabadja ku dinheru di guvernu, ten ki ta da konta. Ka nporta si é di paicv, ka nporta si é di mpd, ka nporta si é di ucid, ka nporta ue kenha, variadoris di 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 kamaras munisipais, nhos tudu prizidentis di kamaras, nhos ten ki ta da konta pamodi dinheru é ka di nhos, seja la kenha ki bu é, bu ten ki ta da konta. Mas izemplu ta kumesa ku kel mas altu. Ô ki bu ten un guvernu ki dadu 50 milhon di euros undi, na, na Ilha do Sal, undi tudu kabuverdianu odja pa faze, pa trabadja na un ospital, ki é pa midjora situason di saúdi, pa ivita ivakuason pa stranjeru, pa, pa, pa djuda famílias ki ka ten kondisons di ivakua pa un tratamentu midjor. Dentu di Kabu Verdi ka ten ospital, ka ten dinheru. Undi transparensia? Undi ki bu odja merkadu? Nhos nu ka pode kala kes kuzas li. Nhos pode ti fla si no, es sa ta fla mesmu kuza tudu ora. O ki bu odja, pur izemplu, negósiu di merkadu koku. Ka ten merkadu koku. Ka ten dinheru. Fika la un spardueru. Ki sta la. Un kau undi algen pode bota lixu. Un kau undi txuba pode ben kria i posu di agua, kria i moskitu i kauza dengi, duensa. Bu sta ntende? Abandonadu sta la, ta ditiora kada dia más. Milhons di dóla di dinheru di povu. Ka ten nada, ka ten tribunal pa funsiona, ka ten nada. Ô ki nu ben odja kel negósiu super lesivu di Kabu Verdi Interilhas, undi ki di akordu ku pesoas ki ten mutu más konhisimentu di ki mi i txeu di nhos, nu ta kaba pa ben paga kel 31 milhon di euros. Es ta tenta ta fla, oh, nu sta ta rikori, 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 rikori até kuandu? Rikori até i tempu di, di legislativu? Até tempu di, di, di ba urna? Gentis, kela nu sta ben paga-l sertísimu. Kel é maior korupson di stória di Kabu Verdi, 31 milhon di euro di dinheru di guvernu, di stadu, di nhos, di meu, di bo, di nos tudu. Dinheru ki é pa dizenvolve país. Ô ki nu ben odja negósiu di kel avion ki ben li, ki avion di imerjénsia ki ben, ki na poku dia tive un prubléma. Bu sta ntende? Es aborda super mal, pamodi es ba tenta faze tudu kuza ku ses mô. Ki mi, prontu, ami N ka ta kridita ma bu ta faze un investimentu di 10 ô 12 ô 15 milhon di euros ki N ka sabe, pamodi MPD nunka ka ta fla-u i difinitivamenti kuzê ki es nagósia. Mpd pa es Cabo Verde é um ditadura é so di es ka tem UCID ka tem paicv ka tem nos ke povo ka tem transparencia nada es ka ta flanu é so dipos é por isso ki tudo ses kuzas ta da cabeça na parede pamodi es ta fazel sempre ku segundo intensões es ta fazel na costa di povo e nada ka ta da certo es ta fazel sempre ku magagogias nunka ka ta da certo kela Deus dja provas mas e mas e mas vezes bu sta ntende ma kel tipo di tátika la e estratégia ma ka sta ta funciona pa es para pa es rispeta povo pa es rispeta dinheru di povo pa rispeta ma es ta kontinua ta da kabesa na paredi pamodi di forma ki es ta funsiona. I pa N ka skese li, pamodi vídiu sta ben ben bokadu más pa frenti, ki ta djuda-m más un bês, é sima oji N odja un kumentáriu, N ka sta fla bu nómi, di un pesoa ki nu ten ruspetu pa kunpanheru, ta fla un otu indivídu, Oh, abo é kenha pa mpd da-u satisfason di negósius di Kabu Verdi? Abo é kenha kómu? Undi sta dimokrasia? Kel-li é konbérsu? Si kre Ulisses é bu namoradu, si kre bu tiu, é bu pai, é bu midjor amigu, si kre bu é maior mpd más fanátiku du mundu ki ten. Satisfason ten ki ta dadu, negósius di guvernu, di stadu, ten ki ten transparensia. El é kenha modi? Nton undi dimokrasia sta? É nhos ki tene Kabu Verdi a kaminhu di ditadura. É nhos, é pesoas moda bo ki tene Kabu Verdi, guvernantis ta abuza di povu, ta faze kuze ki kre, ta entra ta sai ta rikise, nada ka ta kontise ku el. É kel tipu di di kumentárius li ki nhos ta faze di fanatismu, bu sta ntende? Sen responsabilidadi ninhun ki tene es ta abuza di povu. Dipôs, é nhos mesmu ki ta sta dentu di kumunidadi, na sosiedadi, ta ben tenta pasa en grandis kabuverdianus izenplaris, sabendu ki bu sta ta faze un kumentáriu di kel-li publikamenti na redi susial. Ma guvernu ka ten satisfason pa da un sidadon ô pa da sidadons. Kes dizer, Kabu Verdi é kuzê? É Norti Korea? Nen Iran ka pode fla, pô, Iran ten parlamentu. Nhos meste para, kel fanatismu li meste para, é mesmu lamentável. Inda por sima pesoas ki ta odjadu komu grandis kabuverdianus ku un kumentáriu di kel-li na redi sosial. Pamodi nhos é ti undi ki nhos fanatismu dja bai. Sa ta fika feiu, kada bes más feiu, pamodi es sa ta fika moda ekipas di futibol, gentis. Es ta fika kada bes más. Ma é di tudu ladu, gentis. Si bai di PICV bu ta pensa si, kel mensajen la é pa bo tanbê, ou si di partidu ki nhos é, kel mensajen la é pa nhos. Kel é pa tudu kabuverdianus ki ta pensa si, ki ten kel mentalidadi li. Ma guvernu ta faze nagósiu, ma ka debe da povu satisfason. Kel li na ki país du mundu ki, na ki país dimokrátiku du mundu ki kel ki un kuza di kel li ta izisti? Inda pur sima, kada óra un, un tras di otu, munti dinheru ta fika ta bai. É ka pamodi bo bu sta na Merka bu tene vida sabi, bu sta ntende? Kes ki sta na Kabu Verdi ten ki sta ta sufri pamodi guvernu nau. Kel-li é bu prubulema. Povu kabuverdianu merese midjor. I non so e ta afeta ken ki ta vive la, e ta afeta tudu kabuverdianus. Pamodi nos país divia staba nun otu rumu. Nu ten 50 anus di indipendênsia. Nu ka ten nada pa nu mostra, ma mesmu nada pa nu mostra. Imajina, anos é un arkipélagu. Palavra arkipélagu, ilhas, anos é 10 ilha. Un di kes kuzas más isensial pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, pa klima ki nu ten, pa morabéza ki nu ten, pa kultura ki nu ten, é transportis aériu i marítimu. N sta sértu ô N sta eradu, gentis? N sta sértu ô N sta eradu? Spera li. Bon, N ka oia nada pa N responde. Sin, anos é un arkipélagu. Nos transporti é isensial pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, non sô pa turismu internu, pa nogósius internu, tanbe pa turismu. Ki si un ka funsiona, pur izénplu, avion ka funsiona, pamodi ten kuzas ki ta kontise ki as vezis é ka di kontrolu di governantis. Si avion varia, é ka di é ka di kontrolu di governanti. Si barku straga, ei, ta kontise, é sima bu karu ta straga, nu ta intende. Mas, kel-li é kuzas ki nu ten ki ta toma kuidadu ku el, pamodi dja nu sabe ma ten posibilidadi, govérnu ten fundus pa kel-la. Nton, purtantu, anos nu ten ki ta pripara pa nu faze kel-la. Komu é pusível pa anu entra, anu sai, pa nu ta ten prubulema ku nos transportis, na undi nu ta negleta famílias, povu ki ta dipende di negósius entri ilhas, otus ki ta kre faze turismu internu, otus ki ta kre ba vizita família na diferenti ilhas, imigrantis ki ta ba féria ta fika trankadu na sertu ilhas, ka ta konsigi txiga kel otu ilha pa es ba vizita ses pai, ses mai, ses fidju, ses família undi ki es nase. Gentis, kel-li é inadmisível. Inda pur sima, inprezas undi ten subsídius di guvernu, undi guvernu ta injeta dinheru na el, pa anu entra, anu sai, pa ka ta funsiona, pa nada, pa ka ta midjora. Gentis, kel-la ten difeza, kel-la ten, kel-la ten kuzas ki nu, pa nu difende. Kel-la ka ten difeza, gentis. Kel-la ka izisti difeza pa el. Kel-li tudu ken ki ben difende é fanatismu. É própi fanatismu. Falandu na fanatismu, gen, N sa ta salta poku poku, rápidu, pamo live li N sa ta faze-l ku un bokadu di presa, pamo N ten trabadju pa N bai. N sta un bokadu si riba ora di bai. N ten vitória tanbe. Bu sa ntende? I, bon gentis, kel ki N kaba di fla li é tipu transparénsia. Nu meste más transparénsia di nos governantis. Governantis ka ten direitu di faze ninhun negósiu na kósta di povu, sen informa povu kuzê ki é termus i kondisons di kel negósiu. I ka nhos difende. N ka nporta é kenha, é ilegal. É, bon, bu sta faze un kuza sukundida pamodi algun kuza di eradu bu sta ta faze la. Abo komu ministru, primeru ministru, komu ministru di finansas, komu prizidenti di kamara, komu ministru di kalker otu kuza, negósius ten ki ten transparensia. Povu ten ki ta sabe, opozison ten ki ta sabe, parlamentu ten ki ta sabe. Gentis, un otu kuza ki dexa un bokadu asi, un bokadu preokupadu, un bokadu preokupadu. N ka sabe si Abraon Vicente faze-l pamodi el sta fora di tudu lista di Ulisses Correa i Olavo Correa, nhas primus, mi tanbe mi é Claudio Correa. Abrasu primus. I ô nton Si é insoda. Pamodi ten un ditadu, gentis, ki nhos tudu nhos konxe, Pexi ta móre pa se bóka. N odja un vídiu ki sta sirkula na redi sosial, até sta na nha story. N pô-l onti i N torna pô-l oji. Undi diputadu Korpu Rixu, AKA Abrão Vicente, ta fla ma el sta filís i ma el ta pidi engajamentu total di militantis dijital di mpd. Gentis, gentis, ami primeru N fika ta sabe di kel palavra li, militanti dijital, na un vídiu feitu pa el própiu, Korpu Rixu, Abraon Vicente. Dipôs, uns mezis más tardi, N torna ben obi kel palavra li. ta ser uzadu na Parlamentu, na Palásiu di Asenbleia Nasional, pa Senhor Primeru Ministru Ulisses Correia i pa diputadu diskartadu, ministru diskartadu, Korpu di Chabron Vicente. Ta uza-l na Parlamentu. Oh, ma PAICV, ma Francisco sa ta kria i militantis digital, ke pa, ke pa, ke pa fala mal di MPD, ke pa kel-li, ke pa kel-la. Bu sa ntende? Gentis, afinal, Abron, bon, ami nunka nhos ka ngana-m. Pamo, N sai ma kel-la éra stratéjia. Pamo, anhos, nhos fika so ku stratéjias. Mas maldozu é kel-la ki nhos fika ku el. Pô, proposta nhos ka tene pa nhos oferese kabuverdianu, pamo nhos sabe kel ki nhos ten pa nhos propõe kabuverdianu, dja nhos ka propõe, nada nhos ka faze. É barku, transporti ka ta funsiona marítimo, é aéreo, avion ka ta funsiona, é ospital, ka ten ospital, ka ten dinheru, é merkadu koku, ka ten merkadu koku, ka ten dinheru, é é aeroportu di Santu Anton internasional, ka ten aeroportu, ka ten dinheru, ok? É 40 mil postu di trabadju pa jovens, jovens dja ka sai pa pa stranjeru, pa undi ki da, undi da ki panha, ala sta bai, ka ten trabadju, ka ten jovens na nada, ka ten nada, bu sta ntende? E ka ten nada. Nhos proposta ninhun ka ta funciona. É so proposta falso, é so propaganda, é di boka pa fora. Nton, portantu, kuze ki nhos ta faze? Nhos ta kria estratégias e nhos úniku estratégia é bai dentu di, di, di propostas di Francisco Carvalho Cabo Verde para Todos pa nhos panha, pa nhos ben elabora, pa nhos xobra e kes ki nhos atxa ma nhos ten algun kuzinha di pega la pa nhos kria pulémika, pa nhos panha militantis Moça Milo, Michael Lobo e Fosse Vi e otus ki N ka ta mensiona ses nomi na nha boka pamodi es ka ten valor pa N mensiona ses nomi na nha boka. Bu sta ntende? E pa nhos ben kria propagandas falsu na Facebook pa nhos ingana algen. Ma kaverdianu sta atentu. Kaverdianu sta atentu. Ok? Pamodi nhos ka ten kou di bai. Nu ka debe ser ton mau kóntra nos kabésa si pa nu ben da nhos más 5 anus di konfiansa. Sabendo ki nu da nhos 10, nada nhos ka faze. Nhos disfaze so disfaze, nhos disguverna so disguverna. Nhos sta tudu barbaridu. É so nhos djobe pa ladu ki nhos ka gosta nhos odja. Nhos sta tudu barbaridu. Voltandu Abraão Vicente. Nton, purtantu, ami kel stória di militanti dijital ali, ami N obi la boka di Abraão. Ate akuza-m di ser militanti, e akuza Alex Évora, ate Ulisses mete un, IMPD, mete un keixa na tribunal, un famozu keixa kontra ativista Alex Évora. E agora, kuzê ki é opinion di Senhor Primeru Ministru Ulisses Correia sobri afirmason di se diputadu, di se mininu bunitu korpu rixu, AKA Abraão Vicente? N kre odja engajamentu total di nos militantis. N sta kontenti ku nhos trabadju. Gentis, kuzê ki nhos ten pa nhos fla di kel-la? Afinal, mas un bes, mi dja N sabia. É nhos ki kria militantis dijital, é ka ningen nau. Militantis dijital foi mas un estratéjia, ta faze parti di kel estratéjia governar Kamara Munisipal y governar Kabu Verdi kusta u ki kustar. É ka nada mas, é ka nada menus di ki kel-la. Nhos ka ngana ningen nau. Nhos ingana kes minis ki sta la na bar ta bota ses grogu, ka tene tenpu le, ka tene tenpu fala ku algen, ka tene tenpu informa. I tanbe nhos ingana kes fanatikus ki sabe ma nhos sta na mintira, ma nhos propagandas tudu é falsu, ma mesmu asin es ta bai na nhos boti pamodi nhos ta oferese taxu. É kes la ki nhos ingana. Nhos ka ngana ningen nau. Nton, Abraon Vicente dja, dja diklara. Diklaradu, gentis. Vídiu sta na nha story, nhos bai nhos ba odja. Vídiu sta ta sirkula pa tudu ladu. N ka sabe si e faze-l pa e kema Ulisses ku MPD, mas un bes pamodi e sta fora di tudu kuza. Bu sta ntende? Es diskarta-l. Ô nton, se insoda, pamodi pexi ta more pa se boka. Senhor diputadu, nhu faze un vídiu la pa N sabe ma nhu ta oia kel kel vídiu li. Nhu faze un vídiu la nhu diklara i é kuzê ki pasa na kel vídiu la, ki afirmason ki nhu faze. Bon, ma nhu na parlamentu ta fala di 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 militantis dijital, ta bota-m piada, ta i fla Alex Évora, nhos leba Alex tribunal pamodi ma Alex é militanti dijital, ma fla kel-li, ma fla kel-la. I otu kuza, gentis, Alex, kel ki el fla. O kel ki mi N fla, gentis, é ka nada diferenti di kel ki Janir Ofer Almada fla. É ka nada diferenti di kel ki Rui Simedo fla. É ka nada diferenti di kel ki Kalikas fla. É ka nada diferenti di kes ki ninhun diputadu fla. I é ka mintira. N pode recap li. Cabo Verde Interilhas, nu ten prubulema o nau? TACV, nu ten prubulema o nau? Avion novu ki ben, ten transparênsia? La prubulema dja da la. Nhos aborda situason mal. Ate ki nhos sa ta kore risku di sugurus ka kubri kel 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 sirvisu ki avion meste, kes motor. Pamodi tudu kuza nhos ta faze-l ku sigundu intensons, Deus ka ta durmi, ta da senpri eradu. É ka pamodi mi ta dizeja mal nau, mi ka ta dizeja nha país mal nau. Kulpa é di nhos. Merkadu koku é mintira. Dinheru di ospital é mintira. 11 buingi ki nhos promete é Yuka Barros ki promete, é Alex Évora ki promete. 40 mil postu di trabadju pa midjora vida di jovens na Kabu Verdi é mi ki promete, é mi ki fala, é Alex Évora ki fla. Kel-li é kuzas ki nhos nhos fla. Anos sinplismenti nu ta lenbra nhos di kuzê ki nhos promete ki nhos ka faze. É ka más nada nau. Dja nhos kria istratéjias i más istratéjias ka sta funsiona. Gósi nen di lixu nhos ka sta fala más. Pamodi ki nhos ka sta fala di lixu? Nhos pega na kanpanha lixu désdi otarkia. Kada, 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 nhos odja ma kada ti ki dja normaliza, dja lutadu. Nhos kria obstakulu, nhos sufoka Kamara Munisipal ti ki dja rizolve, dja normaliza. Nu ka subi nhos nen ta fala nada di lixu. Asuntu di Iletra ku asuntu di agu é sabutajen. Tudu bes ki nhos inkonpitensia sai na klaru, nhos ta ben ku palavra sabutajen na meiu. N tivi ta sisti parlamentu, Deus ki pon pa N sisti kel dia, pa N ka ten tenpu pa N sisti, pa N sisti tudu bes, ma N staba na kaza di konvalesensia. N entra pamodi N ka ta kre oi parlamentu tudu ora pamodi la sta munti diputadus i sen argumentu. Es kumeti grandi eru kel dia. Staba la. Staba la. Omi grandi di letra. Staba la. I lider di bankada parlamentar di MPD Celso i staba la prizenti tanbe diputadu Luiz Carlos Silva. Es tudu kel dia tivi palavra, es fala. Luiz Carlos ta fla A, Celso ta fla B i omi di letra ta fla C. Un ta ben ta fla si, é sabutajen, nu ta pega kel algen. Kel otu ta ben ta fla si, sin, pur akazu nu tene prubulema i kel jerador, i kel, kel tal pesa li, kel-li, kel-li, tal data ta sta prontu, ma na ninhun mumentu, na ninhun mumentu, omi grandi di letra ka mensiona sabutajen. Ma Luiz Carlos logu ta fla é sabutajen. Celso ta ben ta fla kel otu kusa. Bu sta ntende? Pulu menus nhos konbina na kaza. Nhos faze un runion na kaza, nhos konbina ki ki nhos bai na parlamentu pa nhos sta na mesmu pajina. Pamodi algen modi ami, N ta toma atenson. Ami N ta toma atenson. Ami ô ki N ta parlamentu, N ka ta sta ta bibi grogu nau. N ka ta sta na bar ta bibi grogu nau. N ta sta atentu na kada palavras ki nhos ta tra di nhos boka. Nhos toma más kuidadu, pamodi mundu di kabuverdianus ta sta la ta odja, i mesmu ta fika feiu o ki ten i i pesoas di mesmu partidu, kada un ta fla un kuza sobri mesmu matéria. Bo ta fla si, no, kel agu li é pretu, kel otu ta fla si é azul, kel otu ta fla si, no, é burmedju. Afinal, é ki ki kor ki kel agu li é? Agu li é ki kor? Si no, no ta fala di mesmu kuza. El so pode ser un kor. É ka pode ser 3 diferenti kor. Si kel kuza el é pretu, el é pretu. É ka pode ser burmedju, nen amarelu, nen verdi. El é pretu. Kada un ta ben ta fla kor ki kre. Ker dizer, pa nhos tenta pode ingana povu en ves di aseita nhos frakasu, di aseita nhos inkonpitensia. É kela ki N ta fla nhos txeu bes, nhos ka ten txansi ku kabuverdianus di oji en dia. Pamodi nu sta más atentu, maioria sta atentu. Nhos aseita ma prubulema ki sta la ma ka ten nada a ver ku sabutajen, nhos tra dinheru ki nhos tene ki nunka más ka ta kaba, nhos da povu eletrisidadi ki é esensial, nhos da povu agu ki é esensial. Ahi nton nada ki é esensial pa kabuverdianus ka ta funsiona, é ka transporti maritimu, é ka aériu, é ka agu, é ka lus, é ka nada. É ka nada, é ka trabadju pa jovens ten un vida dignu, pa sa bai mete na prostituison ku kasu bodi, na krimi. É ka nada ka ta funsiona na kel país la. I na nhos ta kre pa algen fika boka kaladu pa aseita nhos korupson, pa aseita nhos inkonpitensia. Inda é nos ki militanti dijital, pamodi nu ten vos nu ta papia, pamodi nu ka ta aseita nhos sensura. Ami N ka ta aseita. Mi nhos ka ta da-m nada. Nen si nhos tenta, nhos ka ta konsigi. Poi nhos ka falta di faze oferta. Nunka N aseita. Ami é pexi finu, mi N ka ta kume na turiska. Ami é pexi finu. Dja N fla nhos ma mi é ma orka. Ami N gosta di fígadu di tibaron branku. Kel-la ki é nha kumida. Ami é pa povu, gentis. Dja N fla nhos el, mi N ta kontinua ta ben li. Ô ki N ben ki dja N odja ki dja N adikiri sertus informasons, N ta ben li, N ta ben fala. É sinplis, é kel-la. Kabu Verdi sta di mal a pior. Kuzas ten ki ta muda, N ka nporta ku kenha. Ten ki ta muda. Nu ka pode fika ku kes governantis más na puder. Dja es mostra klaru ses inkonpitensia. Falandu na na inkonpitensia. Falandu na korupson, gentis. Ades N odja mas un bes Senhor Diputadu Luís Carlos Silva. Nhos spera N bebe agu, gentis. Po kel-li N ten ki bebe agu. Mas Senhor Diputadu Luís Carlos Silva. Luís Carlos, un abrasu. Ta fala na rinforsa lei ki é pa inkrimina korupson i koruptus na Kabu Verdi. Gentis, un kuza, ten algen ki ten boa lata, ten pesoas ki ten boa lata, mas abo na puzison di un diputadu, un diputadu da nason, gentis, mati. Prontu, nu pode ti ten bon lata, ma nu ten ki ten karáter. Nu ten ki ser más, mo ki N ta fla, nu ten ki ser más, e ka transparênsia nau, pamodi kel-la nhos ka ten. Ka transparênsia nau, nu ten ki ser más, Epa, nu ten ki ser justu di tudu dos ladu. N sa atxa kel palavra. Nu ten ki ser justu di tudu dos ladu. Anhos dja nhos kansa di leba Francisco tribunal pa monti kuza. Tudu bes ki e bai, e ta sai di la. Dja nhos akuza kel-li, dja nhos akuza kel-la, nhos ben ku stória di kel otu sen karáter Samilo, bu sa ntende? Ki dja nhos torna traze-l, dja nhos torna ativa-l. E mas un militanti dijital, mas un sen karáter. E sa ntende? Mas ami nunka N ka odja ningen, nunka N ka odja nos tribunal di kontas nen tribunal supremu ta leba ningen tribunal pamodi korupson di merkadu koku, 50 milhon di euro di ospital, dinheru sta injetadu na TACV ka ta funsiona, vendas di terenus pa munti anu. Ulisses, ki ka gosta da konta, na 3 okazion diferenti nega da da Kabu Verdi konta. Ami nunka N konhe ninhun di kes gens li na tribunal. Nton, Senhor Diputadu Luís Carlos Silva, komu nhu tene mimória kurtu, antis di nhu ben di sa ta ben tenta pega na magagojia, ta ben tenta ingana povu ku konbersu sabi, ma nhu sta ta luta pa un Kabu Verdi sen korupson, ma nhu sta ta luta pa povu, pa traze koruptus a justisa, nhu djobe dentu kaza nho, pamo la sta txeu ki merese sta na kadia, sta txeu ki é pa staba dentu tribunal na kel mumentu li ki mi sta na kel diretu li, na kel sesta fera li ta julgadu pa ba kunpri anus di prizon. di disviu di dinheru di guvernu, negósiu sen transparênsia y korupson a más altu nível pusível dentu di Kabu Verdi. Nhu djobe kaza nho. Anho nhu ka obi ta fladu ma ken ki ten janela di vidru ô kaza di vidru ma ka ta da ku pedra na kaza di algen? Ami é kabuverdianu moda mi, kel un ditadu antigu. Anos nu debe ser di mesmu idadi, si N leba-u é ka txeu, é uns 4. 4 ô 3. Parse-m. Nhu djobe pa ladu. Nhos ka gosta djobe, é kel-la ki é nhos prubléma, nhos ka gosta djobe pa ladu. Nhos ten ki ta djobe pa ladu antis di nhos fala, pamodi dja N fla nhos, ten pesoas atentu. Ta bai fla li, kel-li ten grandi lata, bai kuzê ki el sta ta faze. El sta ben fala di justisa, afinal, el tene Olavo, el tene Ulisses, el tene Oscar, el tene kel-li, el tene kel-la, se partidu faze kel-li, se partidu faze kel-la, nada ka kontise, ningen ka ba tribunal, ti oji. Ago é nho go ki kre ben pa orden go? Anho ki mural ki nhu ten pa nhu pa orden? Nhu ten izemplu a dar? Bu partidu ten izemplu a dar? Ki izemplu ki nhos ten pa nhos da? Nhos dexa di ta tenta trata povu di stúpidu. Ma tanbe sertus pesoas merese ser tratadu di stúpidu. Pamodi nhos sabe tudu kes kuzas ki mi N sabe li, nhos ta fika ta difende. Otus até ta fika boka kaladu. Xa N torna ripiti nhos kuzê ki Martin Luther King fla. Martin Luther King e foi un ativista na Stadus Unidus. E luta pa igualdadi i direitu di ser umanus, prinsipalmenti pa negrus li na Stadus Unidus, na stadus di Alabama, Georgia, na sul di Merka, undi duranti Géra Sivil i na épuka di rasismu, Sa ntende? Pretus éra totalmenti diskriminadu, até ta asasinadu, so pamodi bu kor di peli. I el, e foi sénpri difensor di kel-la. I más tardi, e foka más na igualdadi déntu di Stadus Unidus di Amérika, undi mésmu alguns prétus kumesa ta ganha liberdadi finanseru dispôs ki Abraham Lincoln, ex-prizidenti di Mérka, sina kel dukumentu undi da prétus liberdadi. Martin Luther King fla, Si bo é kúnplisi di kuzas ki sta eradu, si bo bu ta fika silénsiu pamodi kuzas ki sta eradu, pamodi abo bu sta ta benefisia, abo tanbê é kriminozu, abo é kulpadu sima kes ki sta ta kumete kes krimi. Nton, purtantu, kuzê ki N krê fla nhos, kabuverdianus? Nhos ki sta ta suporta governason di mpd, anhos é kúnplisi di tudu disgovernason ki es sta ta kumete dentu di Kabu Verdi. Anhos é kriminozu moda es, prinsipalmenti nhos ki ta sta na redi susial ta divulga informasons falsu, militantis dijital, sima Maika Lobo, por izemplu, sima Fosivi, sima Samilo Moreiro, sima Korpu Rixu i kes mas un bes ki nha nomi ka ten ka ta sai di nha boka, pamodi es ka ten nada pa N tene nha nomi na ses boka. A tenta fla alguns ki é pa fika ta sabedu klaru li pa munti di nhos nen nhos nomi pa N ka sa ta pon na nha boka. Pesoas ki ka ten i ki ka ten nada pa oferese, ki ka ten moral pa da. Pesoas ki dja kumeti grandis maldadis na vida. N ten informasons li ki é krusial. N ka ta divulga-l pa N ka inplika nhos vida pesoal, nhos kazamentu, nhos trabadju i otus kuzas ki pode afeta nhos vida pesoal. Pamodi ali asuntu é ka pesoal, ali asuntu é guvernason di Kabu Verdi, é Kabu Verdi, é povu kabuverdianu. Enbóra nhos, txeu di nhos, Nhos ta uza-l kóntra mi. Mas, un kuza é sértu, nunka nhos ka ta konsigi prova nada ki nhos ta fla. Ami gó N ten kómu prova gó. Nhos kudadu pa nu ka fika sima kel pinton ki txuputi bédja. Bédja txuputi-l e graba. Mpd, Luiz Carlos Silva, Ulisses Correia, Corpo Rixo, Líder di bankada parlamentar di mpd, Celso, nhos ka ten mural di fala. Obrigadu Olavo pa bu silensiu. É si propi ki ta fazedu. Bu sta di parabens. Omi o ki ka tene kuza fla, e ta fika boka kaladu pa e ka parse mariadu. Abo é intilijenti Olavo. Bu faze dretu ki bu afasta. Ate bu faze midjor inda di aseita proposta di kel banku. Bu larga mpd da mo. Bu é intilijenti. Bo dja bu sabe kuze ki sta pa ben. Bu sta di parabens pa bu vizon nha primo. Kes ki sta la ta navega e dizisperu. E dizisperu. E vergonha di miti ki es tene. Mpd é un partidu ki tene vergonha di miti. E onti N ta kaba pa odja na notisia mas un bes, mpd sa ta pidi mas ajuda pa Son Visenti, San Nicolau e Santo Anton. Famílias, nhos diskulpa-m i enbóra é un kuza ki N ka pode sta da kes rizus li, má é ka un rizu di filisidadi nau, nen di kontentamentu nau. É un rizu di sinismu. Pamodi kes ki sta faze ku nos gentis é sinismu. Es sta trata-nu di stúpidu, di buru. Ami N ka pode dexa di ka ri, pamodi na ses kabésa es sta ta atxa ma es sta ta ngana-nu. Nhos imajina, gentis, ku tudu ajuda ki imigrantis dja da, dja bai la i sta na kel mumentu li sta imigrantis na terenu na Son Visenti ta trabadja. Parabens pa nhos Zé Luís Martins, Pipo Samarset, Lito Freitas Monteiro i tudu nhos di Merka ki sta la na Son Visenti na kel mumentu li ta distribui sesta bazika, ta diskulpa, ta trabadja na terenu ta djuda kes familias i di tudu forma pusivel. Kel ki nhos sta ta faze so Deus ki ta pode abensua nhos. Nhos sta tudu di parabéns. Nhos kontinua ta faze-l, é mesmu jestu bunitu, é bunitu di odja. Seba tanbe ten ki parabeniza-l, dja bai dos bes i e fika di torna bai. A tenta sujeri-l ki e pasa mas tenpu la. Bai la bu pasa 3 simana, un mes, Bu sta ntende? Bu tirmina kel kel prujetu la, bu tra povu i boka di bo, pamodi mi tanbe N sa ta panha-l pa tabela, N sa ta kritikadu, ma N sta musturadu ku bo, mi nen N ka sabe di nada ki sa ta pasa. Mas ami nha konfiansa é na bo, pamodi N konxe-u komu ser umanu, N ten serteza ma bu ta kontinua kel trabadju li, ma bu ta bai la, ma bu ta faze grandi trabadju umanu. Seba, nton, purtantu, bai la i tra un tenpu, bu bai, bu faze kel ki bu ten pa faze, di un bes pa senpri. I bu tra kel stress li di kabesa. Pamodi dja N fla-u, kaverdianus ka sa ta ben dexa-u en pas. Bo é un figura públika. Di manera dretu ô eradu, bu ten bu nómi, bu ten bu popularidadi. Txeu algen ka ta agrama-u, es ka gosta di bo. Mésmu pamodi kaverdianu, ami, pur izénplu, ami N ka faze ningen nada. Ami sénpri N pratika bondadi. Má ami N ten monti algen ki ka gosta di mi. I mi N ka ta faze metadi di kuza ki bu ta faze. N ka ta koba ningen. Mas ami N ka ta bota dinheru. Ami N ka ta da xansi di kes kuzinhas li nau. Bu sa ntende? I imajina, si es ka gosta di mi, ago imajina bo. Bu sa ta? Infilismenti, nha manu, mundu é si. Ma nhu tra un tinpinhu, nhu ba Son Visenti, nhu ba tirmina la. Nhu ba djuda guvernu. Bon gentis, si N tivi ta odja ma ma mpd sa ta pidi mas dinheru pa riforsa ajuda Son Visenti. Mpd ka sa pidi dinheru pa djuda Son Visenti, gentis. Nu ser sinseru. Ali kel kuza ki N ta graba des é o ki es ta trata, ki es ta ben trata-nu di stupidu. Mpd sa ta pidi dinheru pa e ben riforsa se kanpanha di lijislativa. Pamodi dja odja ma ku konbersu, ku proposta ki es ka tene, ma ka sa ta da, ma ka sa ta funsiona, sta zeru, povu ka kre. Nen mesmu simpatizantis i militantis di mpd, munti sta kontra mpd. Dja es odja menus di guvernason total, dja N ka fla, agu, lus, transporti maritimu, transporti aeriu, saudi, trabadju i i i i siguransa i i i tudu, nada ka sta funsiona. Uniku kuza ki sta funsiona na Kabu Verdi é Tubarão Azul ki kualifika pa Mundial. Obrigadu Mário Semedo, obrigadu tudu jugadoris, trenador, obrigadu povu kabuverdianu ki kridita i tanbe ki suporta timi 100 pur sentu. Nu sta na mundial. É úniku kuza ki sa ta funsiona na Kabu Verdi é Tubarão Azul. Mpd sa ta pidi dinheru pa ben odja si es ta ganha ileison riba rua. Sima un mudjer bedja fla ki es manda-m un vídiu di Luxemburgo ki sta li. N ka sta publika-l pamodi privasidadi di família. Até es fla-m ma N pode publika. Ma N ka krê konprimiti sinhora, pamodi é un sinhora já idoza. Mas un sinhora idoza, mas é sinhora sta sanu. É sinhora ki sta ki sta lúsida. Bu sta ntende? I un di el fla si, Ya, es da dinheru, mi tanbê N toma. Es ben es panha-m na pórta kaza. Kantu N bai, N vota. Kel ómi ki leba-m pergunta-m na kuzê ki N vota. N fla si, Na, mi N vota na PAICV. Ô minha mãe, era dinheru, fala, não, dinheru não ta toma assim, mas mim vota na PAICV. Como gentis, cabo-verdianos, nhos pode ter certeza de um coisa, se sa ben dadu dinheru sem manha, sa ta ben dadu dinheru sem manha. Es é kila ki es sta nel. Es ta djobe dinheru pa es ben faze kanpanha. E, nhos é kantu dinheru ki es grampa na kes últimus ténpu li, mo. E, es ka faze nada. E, bo ka faze ospital. E, bo ka termina merkadu koku. Bu sa ntende? Kabu Verdi inter ilhas sta munti inplikason la. N ka kre nen pega mutu pamodi inda kuza sta dentu tribunal. Mas alegadamenti xa N uza, xa N fala mo fo CV. Xa N fala mo un di kes militanti di mpd fo CV. Alegadamenti es ta ntrega ku un mo na Kabu Verdi inter ilhas, es ta ba rasebe ku kel otu mo pa tras. Kes injeson ki es ta, ki es ta, ki es ta da. Es ta da ku kel-li, es ta buxa ku kel-li. Bu sa ntende? Nton, purtantu, dinheru es tene sen manha pa es da. I tanbe ten provas, dja nu odja ta dadu. Ten vídiu. Ten vídiu di diputadu di mpd ta da dinheru. Nu odja na autarkias. Ya, kel-la nu ka pode nega. E kel-la ki é se speransa, gentis. Es ka ten otu speransa. Mas o ki es da nhos dinheru, nhos toma. Nhos toma sin. Nhos toma, nhos sabe na kuze ki nhos ta vota. Nhos vota na mudansa. Pamodi país meste. Nu ka pode sa ta retrosesa Kabu Verdi mas di ki sigintis. Kabu Verdi sta nun mumentu krusial di se izistensia. Vota na mpd e da Kabu Verdi pena di morti. Pamodi kel 10 anu li di guvernason di mpd é tipu si es pô-u na prizon perpétua, es kondena-u a morti, má dipôs es ben konsigi prova ma bo é inosenti, es da-u bu liberdadi. Kabu Verdi meste liberdadi. Pô, más pior di ki kel-li, gentis, ka izisti. Ka nhos kridita na kel stória di rendimentu, país di rendimentu médiu. É tudu grandi farsa, é tudu grandi mintira. Nos ki ta vive na stranjeru nu sabe-l. Pô, nos nu ta manda ramesa tudu anu. E, ka un, ka dos, ka tres diferenti família ki nu ta manda. E, o país di rendimentu média, ku más di metadi di populason ta dipende di ramesas di imigranti. Ki país di rendimentu média kel-li? Rendimentu média di merda. O ki obi kel kuza li, no, gentis di vez en kuandu ten ki manda un merda, nhos diskulpa-m. Nhos diskulpa-m, mamá diskulpa-m, i nha familia, Zé Kantona diskulpa-m, fla Lili bu mai tanbe pa diskulpa-m, gentis nhos diskulpa-m. Ma di vez en kuandu ten ki manda un merda pamodi N ta xinti ofendidu, bu sta ntende? O ki N oia kes disgrasiadus li ta tenta brinka ku intelijensia di povu, intelijensia di kada un. Nhos ka ta dexa di brinka ku algen. Dja N fla nhos monti bês, ami pa mi, nhos diploma, nhos Coimbra, nhos Harvard, nhos Yale, undi ki nhos bai, nhos dotoramentus ki nhos ba faze na fakuldadis, pa Alimanha, pa Brazil, pa undi ki nhos bai. Li na Merka, undi ki nhos bai? Pa mi, e ta sirbi so si nhos pô-l na bon uzu. É sima si bu sabe finta tudu algen, má bu ta podu na Benfika gósi li, bu ka ta konsigi juga un minutu, pamodi bu ka ten kualidadi di juga. Ami, nhos diploma pa mi e ta sirbi si nhos sabe pô-l pa bon uzu. Pamodi, ô ku ba studa jiston, pur izénplu, ô ku ba studa, ku ba faze direitu. Imajina un izénplu, bu ta oi nos tribunal di kontas, nu sabe ma ten tudu kes korupson dentu Kabu Verdi. Ningen ka ta lebadu a justisa, ningen ka ten konta pa da. Ami nton N ta rispeta bu diploma? N ta dispeta bu dotoramentu? O ki N odja munti otus ministrus. Xa N da izénplu na Korpu Rixu. N gosta di Korpu Rixu, N gosta da izénplu nel. Pior ministru di stória di Kabu Verdi, ô un di kes, ministru di mar i indústrias. Ka konsigi industrializa péska. Kabu Verdi é un país riku di pexi. Ka konsigi pai transporti maritimu funsiona. Ok? Ka konsigi leba kultura pa frenti. É un morna ki konsigi la ileje komu patrimoniu mundial di umanidadi. Ka konsigi faze nada. Inkadja pontu la Maio ki dja fika la trankadu. Areia dja toma pontu. Pontu dja fika mas altu, areia dja fika mas altu ki pontu. Gasta munti dinheru na un koki pa algen kai na mar la, la Son Visenti la, ki sta la ki nen ka ta uzadu. Un gaju ki foi frakasu na totalidadi, na tudu puzison ki Ulisses da-l, faze-l favor da-l. Kentis, nhos kre pa N resbeta se diploma? Inda pur sima, un ministru sen étika. Senpri N flaba bo ma bo bu lugar é na militánsia, é li na redi susial, militanti dijital. Ate ki dja bu diklara, pexi ta móre pa se bóka. Ami nunka bu ka ngana-m nau. Bu ke bu kema senpri ma ma N pega ma N pega rixu ku bo desdi primeru óra ku ben tenta manda-m bóka, ma N pô-u na bu rispitiva puzison undi bu pidi-m pas. Ha? N fika kontenti propi kantu bu pidi-m pas. N pamodi N aseita bu pas. Omi ta seita pas. Omi ki pididu pas, e ta seita. I ka nhu disminti, ok? Ka nhu disminti ma nhu ka pidi pas. Ministru diskartadu. Mintirozu. Sa xintadu ta spera bo pa torna binha. Ate ki enfin dja bu diklara ma é nhos ki kria militantis dijital. Omi propi si ta ser klaru. La go bu sta di parabens. Agora go N kre obi go Ulisses ta ben kuze ki Ulisses ten pa fla sobri bu diklarason i di nhos militantis dijital. Nhu sta ta da ku pedra ta sikundi mo. Deixa eu ver se ta konsigi lê alguns. Uh... Gentis, N ta risponde 3 pergunta. Dipôs lê mensajens, N pode risponde alguns. Obrigadu pa nhos prizensa li na diretu. N ta agradese nhos tudu desdi já mas un bes. Oh, N ten ki dexa un últimu mensajen li. Oh, N ka sta lenbra bu nomi, pamodi ten pesoas ki N ka N ka ta konsigi N ka ta konsigi asi dikora nomi di tudu algen. Má sta un sinhor na Purtugal, el fla-m si, Yuka Barros, pamodi ki o ki bu sta na Kabu Verdi bu ka ta faze kes diretu li, bu ta fala sobri kes asuntus li di Kabu Verdi? N fla-l, Sinhor, mi djobe pa ladu, Yuka Barros é un vos ativu. Ami dja N faze diretu di Santa Maria, dja N faze diretu di Son Visenti, dja N faze diretu di Praia. E si N ba Fogu N ta faze diretu, si N ba San Nicolau N ta faze diretu. Ami N ta kontinua ta faze diretu. Kel mensajen la é pa tudu kabuverdianu. Ami é ka kes gaju, kes kabuverdianu ki ka ten vos nau. Ki ka ten vos é maioria di nhos, é ka mi. Até dja N sinpatiza, dja N fla nhos ma N ta intende. Pamodi nha situason ku di nhos é diferenti. Ami N ka ta dipende di nada di govérnu. Ami é mô na masa, mas un bokadu N sta ba trabadju la na Delta, N ten ki ta bai. Es ki ta pô nha panela, nha panela riba, es ki ta kuida di mi. Pamodi é la ki N ta trabadja, es ki ta paga-m. Ami N ka ta trabadja ku nada ki ten aver ku govérnu, ninhun instituison di di govérnu nen nada. Nton, purtantu, ki ka ta pode fala é nhos ki ta dipende di es. É nhos ki es ta sensura, ki ta fika boka kaladu. Ami nau. Nhu ta pô-m dentu parlamentu N ta fala. Nhu ta pô-m dentu parlamentu ô na porta parlamentu ô frenti palásiu di justisa. Bu sta ntende? Undi ki bu krê? Ami N ta fala. Ami N ta sta na tudu kes lugar li. Ami N ta atendi iventus ku Korpu Rixu, ku Olavu, N ta sta tudu la ku es. Nton, purtantu, i ami undi ki N krê fala, N ta fala. Ami, ami é ka nhos. I dipôs, ami é ka kovardi. Kel-li inda é un otu diferénsa ki N ten entri mi ku nhos. I mi é konsienti o ki N ta fala. Bu sta ntende? Ki ka ta pode fala é nhos, ami no, ami N pode fala. Ami N sabe uza nha, nha, ami N sabe uza nha, nha spreson di liberdadi ki N ten. Nton, purtantu, nhos toma más atenson. Pô, mi N sta na Kabu Verdi tudu óra, mi N ta faze vídiu. Ô ki N ten kuza pa N fala, N ta fala. Bu sta ntende? É sinplismenti kel-la. Ki ka pode fala nhos, ami no, mi nha vós N ta uza-l, N ta uza-l undi ki da na kabésa, N ta fala óra ki N krê. Bu sta ntende? Nha. Bon, gentis, nton é kel-li. Gentis, i kontinuason di un bon fin di simana, nhos fika dretu, ok? Ami, grasas a Deus, N sta dretu, N labanta dretu, xa mi N pripara go, N ba pô mô na masa, ok? Nhos ten un bon sesta-fera i ka nhos skese, gentis, ma oji na sidadi di Brockton, tanbe antis di N skese, ten un enkontru la. i sobri finansas undi nhos pode ten más informasons i mo ki nhos pode pripara pa nhos fundu di kulejiu di nhos fidju i pa nhos retirement tanbe pa nhos 401k i mesmu pa nhos sugurus di vida i sugurus di saúdi ki é pa nhos kuida mo ki nhos pode pur izemplu dividi i bens ki nhos pode dexa entri fidjus familias undi ki nhos kre pa bai. Bu sta ntende? I nhos bai la, é informasons muitu inpurtanti. I é Soraya ki sta ta faze kel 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 intervenson la. É na ristoranti Luanda, di 6 pa 8 óra noti. Oji, sesta-fera, dia 24, na Brockton, i manhan na sidadi di Auburn, tudu li na Massachusetts. I tanbe, gentis, pa nhos ki kre pasa un bon tenpu, pa nhos divirti ku amigus, ku familia, ka nhos skese ma Nito di Teresa, nos grandi komedianti, sta li diretamenti di Txada Santantoni, Praia, Ilha do Maio, tanbe Kabu Verdi, na Ristoranti Cesária, a partir di 9 ora noti, es sta la ku Boka Fradu, tanbe es sta la ku un otu amigu i komedianti, pa es ba anima noiti, nhos bai la, nhos ba pasa sabi i nhos faze-l bunitu, ok? Ami, infilismenti, N ka ta pode sta prizenti na ninhun di kes atividadis li, pamodi N ten trabadju pa N bai, ok? N ten ki ta trabadja. N ka ta pode, mas N ta apela pesoas ki sa ta djobe lugar pa bai oji noiti, ki kre informa, ki kre midjora, ki kre más informasons sobri mo ki pode midjora se vida en termus finanseru, nhos bai na restauranti Luanda na sidadi di Brockton di 6 pa 8, nhos bai nhos ba toma informasons, nhos sabe la i mo ki nhos pode midjora tudu kuzas i tanbe si nhos kre ri, nhos kre divirti, baxa un servejinha na mon anbienti di 9 pa meia noiti na restauranti Cesária na sidadi di Boston ok Nito di Teresa ta sta la ok do resto gentis i Tubarão Azul fimininu juga oji na sidadi di Praia é primeira mon di 2 jogos kontra Mali i nu perde 1 0 na São Filipe na Cabo Verde mas inda ten mas un jogo i kuza ki N ta fla gentis N ta gosta di odja engajamentu di kabuverdianus a suporti di nos Tubarão Azul fiminina I pamodi es merese tanbe. Si nu ganha i Mali i nu ta fika mas pertu di can ki e torneiu di nasons afrikanas ok. Da mesmu forma ki nu ta suporta nos seleson maskulinu nu suporta nos seleson fimininu ok. Viva Kabu Verdi i se povu tudu ora abaixu fanatismu abaixu fanatismu abaixu korupson abaixu fanatikus abaixu pesoas konsienti Sima dja N odja li alguns ki sabe ma kuzas sta eradu ta kontinua ta difende. Ok? I mi é ka un des. Nhos pode txoma-m di nomi, nhos pode koba-m. Nhos pode fla kuzê ki nhos krê, má ten un kuza sô ki nhos ka pode faze, é toka-m, nen si nhos krê. Boa tardi.